dorh jienv yie mingh haaix mv bei. Gan jienv ninh mingh, gaax ninh dorh yie mingh taux haaix norm dorngx. Dongh ninh mingh maaih qaqv, liuz yie siou nyaanh. Ninh dorh yie mingh maaic qaqv nor, nzauh lorqc, mv zeiz mienh nor. Mv duqv yie haih maaic duqv qaqv, mienh duqv nyaanh, mienh duqv maiv hiuv oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi fungx norm video naaiv nangv nor faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh janx nyei 10 hlaax saeng-feix 2025 wuov hnoi ziux daaih. Naaiv se lorh zoih jiem caux zeux feix fei nyei cuotv seix zipv oc. Yie mbuo mingh nziaauc nor ziux duqv aax baav daaih an jienv naaiv, mienh muoz mbuo mv nqemh eix duqv zuqc mangc aqv. Lomh nzoih caux jienv mangc oc. Nyungc se hnangv nor, laengz zingh mienh muoz doic mbuo oc. For those of you who just arrived, please make yourself feel comfortable. We are serving lunch right now. You guys are more than welcome to grab your food and sit wherever you guys feel comfortable, with your friends, with your cousins, or sisters, brothers. You guys can sit anywhere you want, okay? Just help yourself with the food and drinks and make yourself feel Sa'nor jiex lorqc. Mbuo nyanc sa'nor jiex lorqc. Naaiv, meih linh nziex jiex se liemh daaih oc. Ih zanc ninh caux se nziex naaiv lorz cien. Naaiv nziex mbuo loz-hnoi haih nziaauc doic haah? Buatc fih hnangv hnangv nyei ni. Mbuo mv dauh yiem Mborqv Pie, mv deix i dauh yiem Daav Faang, yie yiem Caa Saan, yie caux mv dauh Mborqv Pie. Mv baac maaih maengc yiem yie mbuo Caa Saan. Yie naaiv ninh mbuo heuc Mborqv Pie Dorn. Hnangv nor. Haaix suiv jienv mingh taux yie Naamh Gengx, mbuo heuc Naamh Gengx Dorn aqv. Yietc dauh maaih ziex nyungc mbuox nyei orqc. Yie mbuo yiem Caa Saan, yie mbuo norm laangz naaic maaih buo norm mbuox, maaih norm Zaac Gemh, maaih norm Saam Muangv. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc Piev Saam Miev nor, ong-taaix maaih longc buo dauh auv. Nqa'haav gorngv, deic-bung mbuox nor nyei heuc Piev Saam Miev naaic maiv horpc, zuqc tiuv daaih heuc Piev Saam Muangv naaic. Yie mbuo cuotv mbuox heuc tiuv daaih Piev Saam Muangv. Mbuo ganh mienh naaiv heuc Caa Saan hnangv. Yie caux Aa Luc mbuo naaiv yiem yietc ziangx Aa Luc nyei ong naaiv zoux naaiv mbaanc nor maah. Laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv jienv mbuo yiem go yiem fatv, maaih deix yiem taux ndiev Richmond, Sacramento lo haaix, Salem lo haaix, maaih deix yiem taux Seattle, yiem Bay, Portland haaix, deix daaih taux wuov, mbuo yiem South bung, maaih deix yiem Merced, haaix ndau daaih taux mbuo guangc dorn mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih naaiv hoc taux zoih jiem. Mbuo nyei ong-taaix jaa-fin-ziouv, mbuo nyei saeng-diex, lorz cien song leiz nzuonx daaih tengx ninh guaih cuotv ninh mbuo nyei cietv zei betv yaangc 36, 72 hengh douc fungx cuotv faix tin. Liuz nyei aengx tengx ninh mbuo heuc faam wuonh cietv mbaeqv nzuonx daaih, hungh fei baeqc sux nzuonx daaih yiem zoux jienv ninh mbuo nyei sin. Hnangv nor, naaiv daaih i muonz naaiv daaih, jiex mv cuotv, zuqc jiex daaih jienv liuz nor daaih, dongh cuotv aqv. Nauz gorngv nauz buov haa nyei nor. Mv zeiz guangc zong guangc zouv. Ih zanc taux ninh mbuo ganh mienh, ninh mbuo nduqc leiz dorng taux ninh mbuo nyei seix, ninh mbuo seix maaih gong-daqv, maaih yiemc zeiv. Mbuo zuangx mienh dorh ninh mbuo hauh-guang daaih tengx ninh mbuo heuc wuonh ndoh suiz, tengx ninh mbuo pai maengc borqv maengc, maengc bieqc pai hoz, maengc guonv borqv dangh, maengc nqaai ginv nyiemz, bun ninh mbuo ziangh daaih, bun ninh mbuo dorh naaiv maaiz nyouz, bun ninh mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh hnangv ninh mbuo nor, mbuo seix zeiv naaic yiem doic zuqc yiem doic, bun ninh mbuo i dauh naaic, domh mienh a'hneiv ninh mbuo, mbuo a'hneiv taux fu'jueiv. Laengz zingh taux ih zanc naaiv nyei gorx zoih jiem caux nyei liang nyaanh naaic benx nyei dorc, ninh mbuo i dauh yungz daaih nyei fu'jueiv zorc nyaanh nyei dungx heng mbaangc. Heng jiex daaih yie gorngv deix taux yie caux zoih jiem nyei dorc naaiv feix fei nyei jauv. Yie mv zeiz caux mbuo dongh wuov juangc saeng mv baac benx hnangv yie mbuo juangc japv nyei nor. Liuz nor mienh muoz doic yie gorngv jienv dien ninh mbuo waac maaih ziqc zuiz yaac huotv ninh mbuo, mv baac haiz hnamv taux ninh mbuo nyei en-zingh. Mienh gorngv douz domh mienh yaac gaengh ndongc ninh mbuo kouv dorh yie. Maaih nyei domh mienh dorh yie hlo mangc gaengh ndongc ninh mbuo piex goux yie kouv. Liuz nor yie laengz zingh nyei dorc caux mienh naaiv gorx doic jiem naaiv, maaih dauh zoux gorx, dauh zoux dorc, mv baac yie ong diex lorqc, yie kuon mv daaih, mv zeiz yie kuon yie mv seng. Ih zanc zorqv lamh deix taux yie baeng deix. Daaih maiv gorngv camv lorqc, gorngv mbuox naaiv dangh yie baaix Tin-Hungh bun ninh mbuo oc, yie mbuo nyei baengh wuov keyboard daaih loh, yie buatc taux wuov longc gueix mv gaengh taux aqv. Se mv haih gorngv nyungc waac gorngv camv, gorngv mbuox naaiv bun mbuo hnangv haaix hopv deix mienh camv daaih ih zanc hopv jienv taux naaiv. Baengh orn aac bun mbuo yietc zungv daaih. Dauh dauh gu'nyuoz nyanc oc, nzuonx naaic fih hnangv oc, mv maaih haaix nyungc mbatc maaz oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv, laengz zingh oc. Laengz zingh oc, yie mbuo gorngv duqv waac bun aac, bun taux wuov yietc zungv mienh muoz se zeiz yie bun taux wuov mienh mbuo waac, mbuo dieh mbuo nyei dieh lorqc, maiv gorngv lorqc, se mienh mbuo, mbuo yietc zungv mienh muoz haaix dauh. If you know you related to my uncle here, come up here, okay? Thank you, Bill. Okay, ziangx, mbuo an ziangx. Youz caux youz biomv candle cuotv. Don't go anywhere. Stay up here. Saint Louis family, please come up here at the request of the birthday boy. Mbuo lorh nyei hnangv doic nor oc. Wuov yaac maaih ganh jiez gorn loh. Wuov ziangh hoc maaih camv daaih haaix nor yie an deix mbuo baeqv mbuo oc. Okay, Saint Louis family. Some of you, I know you guys when you were in junior high. If you don't listen, I'm gonna pinch your ears. Okay, mbuo ganh gapv jienv oc. Mbuo oix hnangv ganh faaux naaiv stage, mv baac duqv nyei naaiv guoiv aqv. Muangx waac daaih oc. Da'hnoi mv cuotv daaih da'hnoi gorngv naaic mv buatc maaih mbuo nor oc. Mv nzunc nor mbuo sai lorh nor faaux nzengc oc. Gorngv ziangh zien oc, sai lorh zuqc faaux nzengc aqv. Cingx wuov hitv naaic mbuo aqc ninh mbuo family, ninh mbuo sai lorh bung sai, aengx taux nyei sai nziex bung sai hnangv nzunc mbuo sai lorh zungv faaux oc. Mbuo hiuv duqv mbuo sai lorh zungv faaux oc. Faaux daaih aapv daaih faaux hnangv oc, siepv deix mbuo zuqc party dorngx oc. Aav lorh, maaih hnyangx-jeiv jiex zuqc faaux loh. Aa, gaax ninh aapv faaux bieqc mv bieqc oc, mv bieqc nor mv yaac oc, haih nziuv dangh fai. Beckham, come to the stage, Beckham. Aa, mv nzengc haic, ninh mbuo, mv baac mv haaix camv lorqc, mv baac. Maaih i dauh aqv, duqv jangx daaih hnangv. Mbuo faaux guaix souv jienv, jiex faaux guaix souv jienv, mbuo faaux guaix souv jienv. Up top, ninh mbuo aengx faaux deix daaih lorqc. Souv jienv duqv baac jiex duqv, meih sai li, yie sai lorh, mbuo longc daaih sai lorh. Aa, suoqv nyei dauh porx naaic hnangv, taux hnyouv buatc daaih. Come on, let's go. Thank you, mbuo aengx faaux nyei oc, laengz zingh oc. Ziangx mbuo party dorngx. Fai yie bun birthday boy, birthday girl mingh oc. Mbuo dongh hnyouv zoux duqv nzueic, maa, fai gux, ong-yaac hneiv, bun deix zingh nyeic mbuo oc. Liuz wuov la'zioux nyei hmuangv doic wuov bung oc, wuov feix muoc feix fei nyei muoz-doic hmuangv doic wuov bung, mienh muoz tongv mbuo cuotv daaih wuov, ninh mbuo aengx kuaaiv mbuo bung nyei hmuangv doic nor oc. The Say Chow family, if you're related to Fei Fei, the birthday girl, if you guys could come up, we'll go take a picture. Another family picture of the Say Chow family. Aengx gorngv nzunc oc, wuov mbuo la'zioux wuov hmuangv doic wuov bung, wuov feix fei, cien-ceqv wuov bung oc, ninh mbuo tov mbuo faaux daaih caux jienv ninh aengx kuaaiv fangx oc.